meie maraton stuudio on täitunud maagilise energiaga. Mariliis, kas sa ka tunnetad seda? Sellepärast, et kohale on jõudnud meie tänase päeva üks ja ainuke meeskülaline. See mees on Rootsi kuningliku pere järeltulija. Ta alustas terapeudina juba 20-aastaselt ning lisaks on ta läbinud 3 hüpnoosi koolkonda. Aga täna on ta siin selleks, et jagada oma suurepäraseid teadmisi ja infot ja kõike, mis hõlmab sinu lapsepõlve mustrid. Kuidas need sind juhivad, aga kuidas sa saad need ka enda kasuks ära kasutada? Ja vestuse lõpus loosime taaskord välja ühe auhinna, milleks on seekord tasuta järelvaatamine. Nii et ilma pikema jututa, tere tulemast, Ants Rootslane! Mul on suur rõõm tagasi olla ja loodan, et ka sina oled tagasi. Mina sain ka väikse hingetõmbe pausi selleks, et jätkata väga-väga põneva külalisega. Üks 2 aastat tagasi, kui ma Antsind jälgima hakkasin, siis jälgima sotsiaalmeedias, siis tegelikult oli mul niimoodi salamisi, ega ma ei julge ju suurelt mõelda, siis oli nii, et issand, kui äge oleks ükskord, kui ma saaks Antsuga niimoodi teile jagada tema teadmisi koos temaga, et temaga intervjuud teha ja mõtle suurelt ja tere tulemast, Ants. Tere tulemast. Et me oleme võtnud siin selle tunni aja siis no ikka parajalt suure teema, et ilmselgelt me jõuame seda väga-väga põgusalt siin nagu puudutada. Aga nagu me mõlemad nagu tundsime, et see tuleb sellises voolavuses, et teie saate täna täpselt seda infot, mida teil täna just vaja on, nii et see kõik, mis meil siit sees tuleb, tuleb täpselt siin samas koha peal. Enne seda intervjuud oli väga palju sagimist, inimesed tahtsid pilte teha ja ma tundsin, et ma ei saa seda teha, sellepärast, et mul oli vaja ühenduda nende inimestega, kes meid täna vaatavad. Ja kui ma juba praegu tunnetan seda, siis meil on väga palju emasid, kes on väga suures ärevuses. Ehk siis me räägime täna väga paljudest asjadest, miks ärevused ja rasked emotsioonid enda sees tekivad. Väga hea, et see ju ongi see, et miks tegelikult, ma ütlesin ka kohe Antsule, et sa ju ei taha küsimusi ette, eks ju, et me panime fookuse paika, aga võt tegelikult täna jõuame Antsuga ärevusest rääkida, nii et ma korraks, kas sulle sobib, kui me alustame nendest varasematest põlgondadest põgusalt ja selle sees siis ja puudutame, väga hea. Chatige siis küsimusi, mõelge, Antsu juurde on järjekorrad 8 kuud kuni 1,5 aastat ja te olete praegu vaatate seda seal tasuta ja teil on chat, palun küsige, sest võibolla on sinu küsimus see, mis pärast jõuab mulle siia ekraanile. Nagu ma mainisin, varasemate põlvkondade selline mõju täna nagu meie elul on hästi, see on nagu hästi lai teema ja noppeid, kui ma kuulasin, mina pidin ettevalmistusi tegema, ma nagu, et saada natuke rohkem aru ja tegelikult sa ütlesid, et või tähendab, sa oled varasemalt öelnud, et lausa 7 põlvkonda on kokku, 4-5 põlvkonda, millega me peaksime nagu tegelema, et kuidas see, aga mida see üldse tähendab, see varasemate põlvkondade mõju? Ma siin kohal alustaksin sellest sõnast peaksin. Võibolla ma olen eksinud seda sõna välja, et me ei pea kunagi mitte midagi tegema. Ma arvan, et see oli minu tõlgendus praegu. Kui me tahame teha. Aga me peame aru saama sellest, et nii-öelda Kati rääkis ka siin süsteemidest. Et perekond on ka üks terviksüsteem. Me elame süsteemses maailmas ja nii-öelda
peresüsteem kui selline toimib läbi 7 põlvkonna. Ehk see kõik, mis on minevikus toimunud, mõjutab ka varasemaid nii-öelda järeltulevaid põlvkondi. Ehk kui me räägime selle nii-öelda põlvkondade mõjus, siis ma ei, terapeudina ei läheks kaugemale kui 4-5 põlvkonda, aga juba 3-4 põlvkond, sealt saab enam-vähem kõik asjad ära lahendada, sest me ei saa mineviku põlvkondade jaoks midagi teha muud, kui tuua midagi nähtavaks, mis on minu tasandil praegu nähtavaks tulnud, mingi analoogse situatsiooni näol, ja selle läbi töötada, nõustuda ja öelda sellele maagiline sõna, jah, nii oli, ma ei saa seda muuta. Aga perekonna nii-öelda süsteemi mõttes on lihtsalt ka Florida ülikoolid uurinud seda, et kui meil on olnud sellised olokausti teemad, küüditamised, teine maailmasõda, siis seal on väga palju olnud tapmisi, üksi jäämisi, kodudest ilma jäämist, siis selle tulemusena tekivad teatud programmid süsteemidesse, mis epigeneetika kaudu kantakse üle, nii-öelda üle ühe põlvkonna avalduvad need uuesti. Kas siis näiteks minu esivanemad on küüditatud, nad jäid kodust ilma, nad olid väga edukad ja nüüd minul on nii-öelda programm, et ma tahaks olla näiteks väga edukas, aga ma ei saa edukaks saada sellepärast, et miski nii-öelda takistab minu sees. Et noh, sellised nii-öelda seosed, me jõuame nendest täna palju rääkida. Aga sina oled selle ju välja, no ma saan aru, sina oled selle välja tunnetanud või uurinud või kuidas tegelikult see nii-öelda kõige paremini sellist inimese peresüsteemi käsitleb ikkagi konstellatsioon, aga on ka klassikaline pereteraapia, süsteemne pereteraapia, millest on tegelikult konstellatsioon nii-öelda välja arenenud sisuliselt. Lihtsalt konstellatsiooni puhul on see, et me kasutame sellist terapeutilist välja, kus asendajate kaudu hakkavad inimesed käituma ja rääkima selliseid asju, mida võib-olla me ei teagi. Ehk need esindajad hakkavad tunnetama neid rolle, siis milles see klient parasjagu nad paneb. Ja see ongi see fenomen. Ja seda ei saa keegi teaduslikult tõestada, sest keegi pole aru saanud, mis see väli siis täpselt on. Et, ja kuidas see toimib. Ja see ongi müstika. Ehk me peame psühholoogia ja müstika adekvaatselt oma vahel kokku siduma. Sest kui me vaatame praegu seda maailma, mis meil toimub, meil on uus äramineku dünaamika. Me läheme ära vaimsusesse. Ehk inimesed lähevad liialt objektiivsest reaalsusest. Mis on siin käega katsutav, lähevad vaimu maailma ja ütlevadki, et mul ei ole seda vaja või nad ei võta vastutust enam selle nii-öelda päris elu eest. Ma toon lihtsalt näite siin, lihtsalt, et seda konteksti panna. Mul on olnud see aasta kuskil 8 inimest, noort tüdrukud, kes on tahtnud olla poisid. Ja kui ma olen vaadanud seda olukorda, siis miks tekib üldse selline olukord, kus tütar tahab olla poiss? Järelikult objektiivne reaalsus on niivõrd raskanud inimesele. Neil on üldiselt lahutatud pered on olnud või on väga palju draamat seal perekonnas olnud ja laps on jäänud selle keskel üksi. Ja nüüd ta ei tule toime enam selle nii-öelda tütrena selles perekonnas. Ja kuna vanemad ei ole teda märganud, siis ta loob endale pseudoidentiteedi, siis kas poisina või kellegi kolmandana ja hakkab selles reaalsuses elamas. Aga ta ei, see ei ole objektiivse reaalsusega kuidagi nii-öelda kooskõlas. Ehk seal tekivad nii-öelda käärid vahele ja niimoodi me nii-öelda toimime seal neid läbi põlvkondade ja läbi oma perekonna. Aga tegelikult saan ma õigesti aru, et selleks siis nii-öelda on ikkagi vaja terapeudi abi, et kodus on nagu üksinda päris raske vist nagu mõista, et nii-öelda neid kaugemaid põlvkondi. Tegelikult inimestel on väga palju sümptomaatikaid, mille kaudu nad saavad aru, et nad on kuskil raskes kohas. Ja võib-olla siin tookski nii-öelda fookusesse selle nii-öelda praeguse nii-öelda tasandi ehk ema ja lapse ja ema ja isa suhte. Et kui me vaatame üldse, kuidas lapsed välja arenevad, siis lapse ju mina pilt hakkab tekkima ainult ema kaudu. Ehk esimesed 7 kuud on laps ju ainult ema, nii-öelda seda nimetakse justkui selliseks ühiseks kosmoseks, mis tähendab seda, et lapsel ei ole sellist oma meeletunnetust, ehk ta toimib läbi ema. Nüüd kui ema pakub talle emotsionaalset hoolt, puudutusi, siis selle koha peal hakkab lapse sisse tekkima introvertid ehk mälutäpikesed, mille peale tekib üldse esimene selline meelestruktuur. Ja kui siin nii-öelda konstellatsioonimaailm teine kord väidab, et traumad võivad juba olla nii-öelda seotud ka sellega, kui lapsi ole sündinud või kui on ema kõhus, siis Freud jälle väidab vastupidist, et lapsel ei saa tekkida enam traumad, kui tal ei ole tekkinud meelestruktuuri. Et siin on ka nii-öelda see asi, mida mina ise uurin praegu, et see on põnev. Ja kui see lapsel perekonnas nii-öelda toimib, et kui ema läheb näiteks 7. esimesel kuul liiga kauaks ajaks ära, paariks nädalaks reisil jätab lapse kellegi, siis laps ei tule sellega toime ja tal tekib viha ja agressioon, solvumine ema peale ja ta ei pruugi mitte kunagi emotsionaalselt enam saada ema vastu võtta, sest ema jättis mu maha ja lapsest tekkis viha ja pettumus.
ehk et see tuleb ju tegelikult , seda ei pruugigi ju , noh , sa ei saagi seda nagu aasta pärast , vaid see tulebki aastate , aastakümnete pärast . ja kui me siit edasi läheme , lihtsalt ma natuke tajun , mis lähme , väga hea , nii põnev on . just , et ja see ema fookus , et kui ta saab lapse , et tegelikult emale on see ettevalmistust nii-öelda vaja , et ta peab aru saama üldse , kas tal on ressurssi selle lapse jaoks , kas ta nüüd lihtsalt annab selle elu ja vaatab , mis saab , et ja kui on olnud eelnevalt enne seda last , kes nüüd elu hakkab saama , olnud abort või ärakukkumises on hästi raske teema , aga ma alati räägin sellest , et teadlikkust tuua . kui emal on olnud aborte või ärakukkumisi ja ta ei ole seda läbi leinanud ja sellele kohta andnud ja ütleb , et see laps , kes nüüd sünnib , on esimene laps , tegelikult ei ole , ta võib-olla on süsteemi mõttes alles kolmas või neljas , siis see laps satub automaatselt ohtu . ma ei taha väga liialt hirmutada , aga kui ema tähelepanu on aborditud või ärakukkunud lastel alateadlikult , siis laps liigub sinna , kuhu ema vaatab  ja ta hakkab emale suurest armastusest asendama neid lapsi , kes ei saanud elu või ühte last . ja sealt tekib meie sisse väga tugev süütunne ja see nii-öelda meeleolu kõikumine . ehk siis kord ma olen hästi kõrgel nii-öelda tasemel meeleoluga ja siis järsku toimub kukkumine ja ma ei saa aru , mis toimub . ehk bipolaarsus on tugevalt ilmselt ka sellega seotud . et emadel on äärmiselt oluline aru saada sellest , et see laps on laps , ta ei ole sinu eelnevad lapsed ja sa ei saa otsida temast mitte kedagi . me peame andma kohad kõikidele abortidele ja ärakukkunud lastele , nad on meie keskel olemas , aga nad saavad elada läbi ema ja isa südame . üks hea vabastav lause , mida inimesed saavadki endale teha , tuletada meelde need juhtumid ja öelda igale lapsele justkui eraldi mõttes või panna valged paberilehed maha . nüüd sa saad minu südames edasi elada . sa kuulud alati meie juurde . mul on kahju , et ma su tapsin või ma su unustasin . ja siis sa teed nii-öelda need lapsed , kes said elu süüst vabaks ja sa annad nende energia vabaks . sest kui laps läheb aborditud lapse koha peale , kui neid on väga palju olnud , siis lapsed hakkavad olema hingamisteede haigustes . sest nad ei saa elu vastu võtta . ja nad ei saa , neil toimub ka , kui me toimub emotsionaalsel tasandil surnud inimesega põimumine , seda nimetatakse põimumiseks ja lõimumiseks . põimumine on siis see , kui ma lihtsalt seon ennast tema saatusega ja lõimumine on see , kui ma lähen tema koha peale täiesti . ja kui ma nüüd lähen tema koha peale , siis meelearengus toimub katkemine . ehk mis tähendab seda , et kui mul on meelearengus katkemine , siis minu emotsionaalne tasand jääb nii-öelda selle nii-öelda hõreda meelefaasi , esimene kuni seitsmes elukuu . ja kui ma saan suureks ühel hetkel , siis need inimesed võivad väga tugevalt olla histrioonilised ehk sellised hüsteerilised isikud . ja nad ei tule emotsionaalselt toime , nad vajavad väga palju piire , juhtimist , et nad ei saa olla kunagi juhid . ja nad ei tea seda , et see on lihtsalt sümptomaatika ja et seda saab muuta ja parandada . ehk see on see esimene seitse kuud , mis nii-öelda lühidalt võib-olla kokku võtta , mis seal nii-öelda toimub . ja kui emal on ka väga palju hirme , ehk tal on , vaatab oma ema peale siiamaani alateadlikult või on seotud ise mingite raskete juhtumitega suguvõsas , siis laps automaatselt hakkab oma ema päästma . aga enne kuuendat eluaastat laps ei saa aru , mida ta täpselt teeb . kuuendast eluaastast alates alles lapsel tekib selline struktuuritunnetus alateadlikult , et ta hakkab haimama ja hoomama , mis sellel nii-öelda perekonnal viga on ja mis minu roll siin on ja mida mult oodatakse . et justkui ema ja isa peaksid olema lapseteenistuses . aga laps on ka alati ema-isa teenistuses ja siin on see nii-öelda justkui tango mängimine selle lapsega , et vaadata siis , et mis selle lapsega nii-öelda toimub , mis sümptomaatikat tal on . esimene kuni 12. eluaastaga pereteraapia ütleb seda , et ei ole lapsel isiklikke sümptomaatikaid , on ainult vanemate sümptomaatika . ehk kui vanemad ei saa omavahel pingega hakkama , laps läheb neid päästma , võtab selle endasse ja alateadlikult ja jääb haigeks . ja kui me sealt edasi läheme seitsmest elukuust teise , kolmandasse eluaastasse sujuvalt , siis see on see koht , kus lapsel tuleb esimene individualiseerumine . ehk siis isa on ju tegelikult see objekt , kes lõhub ema ja lapse sümbioosi ja see ongi vajalik . ja nüüd , kui nendel inimestel , kellel ei ole võib-olla meest enam , et nad on üksikvanemad , siis see sümbioos jääb paljuski lõhkumata ja need lapsed jäävad väga palju seotuks oma emaga . ja laps , poisslaste näiteks esimene traumakoht on see , et kui ma näen , et ma pean oma ema jagama veel mingi objektiga nimega isa et see on esimene traumakoht ja siis lapsed tulevad sujuvalt sinna ema-isa vahele ja hakkavad ennast kehtestama .
tihti vanemad teevad selle vea, et nad hakkavad lapse järgi elama. Kui laps magab, siis ei tohi, siis peab kikki varukil käima, eks ju. Ei tohi midagi nii-öelda teha. Kõik käib lapse järgi. Kui lapsel on halb tuju, siis kõigil on halb tuju. Et kuhu tasemele te selle lapse tõstate? Mm-hmm. Ta on laps, teie juhite teda, mitte tema ei juhi teid. Ja siin teine kord lihtsalt tuleb nii-öelda ka sõda natukene maha pidada, piire kehtestada ja see ei pruugi olla meeldiv. Aga last tuleb ka usaldada. Tema annab kõige paremini märku sellest, mis toimub minu sees, mis toimub isa sees ja mis toimub meie vahel. Ta on nagu leksikon ja ta ei tea seda ise. Te ei saa katkestada lihtsalt, mul on siin vahepeal igasugu mõtteid, küsimusi, kommentaari, need on ammu kõik meelest ära läinud, et nii põnev. Ma tahtsin korraks kommenteerida vahele seda. Ma olen ka korra konstellatsioonides käinud ja tegelikult sealt tuligi välja minu pere puhul siis see, et minu ema on 12 aastat surnud olnud ja isa on siis olnud lapsepõlves vägivaldne ja alkohoolik. Ja tegelikult aasta aega tagasi alles ma lasin lahti sellest rollist, et ma olin tegelikult võtnud perekonnas selle kaitse rolli. Noh, kuna oligi, mina hoolitsesin siis noorema venna eest ja tegelikult ma hoolitsesin ka oma ema eest. Tegelikult sa võtsid sellise varaema või ema rolli üle selles perekonnas. Ja selle koha peal see võib olla ka teine kord väga hea, kui mu isa on alkohoolik või kui mul ei ole isaga emotsionaalselt ühendust. Tead miks? See aitab meil elus väga kiiresti jõuda teatud tasemele või edu saavutada. See on kaks dünaamikat toimib seal. Kui mul ei ole olnud isa emotsionaalselt kätte saada, siis ma terve elu tütrena või pojana tahan oma isale tõestada. Vaata, kui fantastiline inimene ma olen. Vaata, kui vägevat asja ma teen. Ja tänu sellele võib-olla sa teed täna siin seda asja. Sest sa, vaja, sa, kindel, ja, sa jäid nii-öelda hätta ja täna nüüd läbi nende vestluste sa tahad aidata neid inimesi, kes on võib-olla sarnases olukorras, aga sa teed seda alateadlikult ise enda jaoks. See on nüüd see teraapia aeg, mis ma unustasin enne panna. Ma mõtlesin, issand, ma unustasin Vantsu juurde panna ja no võt, siin me siin nüüd siis saame. Ja sul võib rahulikult tulla ka emotsioonid üles, ma näen seda juba. Ja kui meil tekib emotsioon üles, sa ma lähen siit kohe hoobilt edasi. Et kui meil tekib üles näiteks kurbus või viha või ükskõik, millega me ei saa hakkama, mis saab meie meele hulluks, siis sellel hetkel teha, nagu Kati ütles, stopp, aga siia stopile lisaks nüüd küsi endalt, mis oli see esimene vanus, kus ma esimest korda võtsin selle tunde enda sisse ja siis tunnetada, mis on see esimene number, mis pähe tuleb. Tavaliselt see on see 1-8, sest see on meelearengu esimene faas, baas tunded tekivad sealt. Ja kui ma saan nüüd kätte selle aha, see oli 4-3 aasta, siis on üks väga hea vabastav lause, mis koheselt töötab, kui ma teen seda pühendunult. Ma täna 40-aastaselt ajasin ise ennast selle 6-aastase endaga segamini. Ikka juhtub. See 6-aastane minu sees on edas, aga 40-aastane mina, see saab ilusti endaga hakkama. Ta on küps naisterahvas juba. Ja ma saan teda toetada, et mul ei ole enam ema isa vaja. Ja selle koha pealt me eraldame ära täiskasvanud meele ja sisemise lapse ja siis mul tekib automaatselt nii-öelda see koht, kus ma saan oma täiskasvanud osaga toetada. Ja teraapias mõnikord tuleb välja see, et inimesel puudubki aru saam sellest täiskasvanud osast ja mõnikord me töötame esimene teraapia ainult sellega, et seda tekitada. Ja kujutad ütle nüüd emasid või isasid, kes saavad lapse ja on ise alles emotsionaalselt väga väiksel nii-öelda tasemel, ehk nad on hädas enda sees, sest sünnitusega ja lapse sünniga tulevad naise isiklikud traumad nähtavaks. Sellepärast tekib ka mõnikord sünnitusjärgne depressioon, et see laps sünnib ja võtab midagi peale nii emotsionaalselt rasket või selle naise mälus või alateadlikult tab midagi nii nähtavaks, et ta projekseerib selle oma lapse peale, sest laps tahab alati oma ema päästa ja siis automaatselt laps muutub vastikuks, sest see on emale ohtlik, aga see on sümptom, kuhu ema peaks just vaatama ja millega töötama. Ja kui me läheme siit edasi vägivaldsete lapsevanemate juurde, kui sa koged teisel kolmandal eluaastal sellist vägivalda ja ka hiljem natukene ja kui sul ei ole emotsionaalset toetuspunkti, kelle juures sellel hetkel olla, kes aitaks sul emotsioonidega toime tulla, siis laps võtab mälu pildina kogu selle viha enda sisse ja agressiooni. Ja kuna nad ei ole sellest teadlikud, siis hilisemas elus, kui me surume viha maha, sest me ei saa otsa olla vihased oma vanemate peale või ema peale, siis on kaks varianti. Kas ma lähen partneris suhtesse ja ma hakkan seal võitlema partneriga. Ma otsingi alateadlikult sellise partneri, kellega ma saan kogu aeg võidelda. Ja mõni partneris suhe kestab kui täpselt seni kaua, kuni kestab võitlus. Kui võitlus läbi saab, lõpeb ära. Või teine variant on see, et ma surun selle maha, tahan olla hästi ingel ja hea inimene ja selle tulemusena lõpuks ma nii-öelda väsin ära ja mul tekib jõuetus. Sest kui ma viha alla surun, tekib alati jõuetus.
kurbus , kurvad inimesed tuleb kõik teha vihaseks . Inimesed kardavad vihased olla , aga viha on üks väheseid tundeid , mis päriselt paneb meele arenema . Mõnikord mul inimene peks , mul on ka inimene diivani täiesti puruks peksnud . ma ütlesin okei , see 400-eurone diivan on rohkem väärt kui selle inimese elus , tal oli agressiivne vähkkasvaja peas . ma pidin tal laskma viha läbi elada , et ta sümptomaatika saaks väheneda . Ei no nüüd ma vaatangi siin ja mõtlengi , et vaatan oma seda paberit siin ja nagu ei tahagi siit midagi küsida , ei oskagi lihtsalt , tuleb see nii . ja inimesed peavad mõistma ka seda , et laps esimesed kuni 6 eluaastat on väga palju ikkagi ema mõjuväljas , isegi kui isa hakkab lõhkuma seda ema ja lapse sümbioosi , siis ema õpetab esimesel 6 aastal emotsionaalset toimetulekut . Ja emad ei tohiks varjata seda , mis on päriselt nende sees . Ehk hästi tihti ma näen peremudelites seda , et ema näitab välja , et mul on kõik hästi , aga siin taga mul on tegelikult tohutult kurb või õnnetu . Et ta peaks näitama seda reaalset pilti ja ka siis selgitama pisut , miks sellised tunded võib-olla tekivad või miks ma sellises olukorras olen . Sest kui lapsele näidata võlts pilti ja ka laps tunneb teistsugust pilti , siis lapse sees tekib segadus . Ma ei tea , mis on õige , mis on vale . Ja siis ta ei oska oma elus teha otsuseid ja valikuid , sest ema pettis mind. Teisel , kolmandal , neljandal eluaastal , selles perioodis teisest neljanda eluaastani see tekib üldjuhul . me jõudsime siit partnerlussuheteni ja me panime ühega selle mõtte , et võiks , võiks korraks selle lauale tuua , et , et see partnerlus , sa oled tegelikult seda juba , juba nagu siin rääkinud , et kuidas siis kuidas siis tegelikult ema ja isa mõju ja ka kuidas see partnerlussuhete mõju lastele , et partnerlussuhete mõju lastele , ma kõigepealt tooksin partnerlussuhete enda mõju üksteisele . ehk siis meil on praegu väga populaarne see , et meil on tekkinud mitmed põlvkonnad tagasi programm , et naised ei saa usaldada mehi . see tekkis sellel ajal , kui toimusid küüditamised või mehed läksid sõtta ja naised jäid lastega üksi või mehed väga palju jõid alkoholi minevikus , et enda emotsioonidega toime tulla . ja nüüd need naised ei saanud enam usaldada ühel hetkel mehi , sest nad ei näinud seda toetuspunkti , nad jäid sellega üksi . Ja käivitus naiste sees programm , ehk me peame ise üksi hakkama saama , et me ei saa lõpuni mehi usaldada . Ja mida nad siis partnerlussuhetes teevad ? Kui me vaatame , et siin peaks olema naine ja siin peaks olema mees , siis naisel on miskipärast antud sünniga kaasa uskumatult suur vägi muuta süsteemis rohkem kui mees . Ja naised tõstavad mehe oma koha pealt naise koha peale  ja hakkavad ise protsessi juhtima , see käib enam-vähem , noh , ongi naise koht , mehe koht ja naine tõstab ennast siia ja mehe lükkab naise koha peale ja mees automaatselt muutub mingi aja pärast jõuetuks . tal tekib nii-öelda selline , ta istubki diivani peal , võib-olla joob õlut , eks ju , ta ei viitsi midagi teha , sest tal ei lasta vastutada . aga mees on ju selles mõttes , nad on ju emmekad mingis mõttes , neid tuleb ju juhtida natukene selles suunas , et suunata neile vastutust , et kõik , mis jääb kodust väljapoole , võiks olla ka mehe vastutuse roll , kõik , mis on kodu sisemus , on naise nii-öelda vastutuse roll , et naine otsustab need paljud asjad , mis toimub kodus sees ja mees otsustab see , mis toimuvad asjad kodust väljas või ka õues . aga et naine ei pea otsustama , kuhu me restorani läheme või naine ei pea otsustama või ostma nüüd mehele trussikuid , sellepärast et ta ei ole ta ema . ta on naine . Ja kui nüüd selline juhtum juhtub , et naine ei saa usaldada oma meest sügaval tasandil , siis automaatselt hakkab tekkima konfliktid . see on väike lumepall , mis läheb veerema , ehk konflikti põhifookus on see , anna mulle tagasi minu koht , ei , anna mulle tagasi minu koht . ja sealt nad hakkavad nii-öelda omavahel põrkuma ja nii-öelda partnerlussuhe üldjuhul , ma olen väga vähe näinud puhtaid partnerlussuhteid , on oma ema ja isa suhte või vanaema või vanaisa suhte taastamine või parandamine . sest kui me vaatame tagasi , tüdruk valib alati esimese armastuse järgi oma mehe , see ei ole lihtsalt nii-öelda selline rahvalegend , aga tütar valibki isa järgi mehe ja või kasuisa järgi ja poeg valib ema järgi . ja sealt hakkavad asjad juhtuma , ehk ma projitseerin , neurootiline meel projitseerib partnerisse ja ka lastesse teinekord väga palju rolle ja mida siis see teine inimene vastu võtab ja hakkab talle seda etendama . siis me teinekord ei saagi aru , mõtleme , et aga see ei ole üldse mina , kes niimoodi käitub , aga minu partner ootab , et ma niimoodi käituksin , sest tal on vaja lahendada mingit oma lugu ja mul on vaja lahendada mingit oma lugu .
aga ma korra täpsustan, et sain ma õigesti aru, et või no selles mõttes, et ütleme, minu isa oli alkohoolik, et siis, aga mul ei ole olnud, nagu mul on olnud neli sellist natuke pikemat suhet, et nad ei ole olnud keegi alkohoolik, aga mis sa sellel täpselt mõtlesid? Siin on ka see koht, et kas ma nii-öelda korra mõtlen selle peale, ehk siis alati ei pruugi ka minna ta alkoholi nii-öelda rüppe, selle nii-öelda otsida alateadlikult, siis kui ma olen näinud alkohoolikut, siis mul võib olla alateaduses tekkinud blokk, et ma mitte mingil juhul nii-öelda ei võta endale alkohoolikut ja ma võib-olla valingi sellise inimese, kes ei ole alkohoolik, no, aga tal võib olla mingisugused teised asjad, mis panevad mind kannatama. Ja ma olen hästi palju rääkinud nartsissismist, kuna väga palju sellest ei räägita, siis ma tooksin selle sisse. Yeah. Kui meil on olnud perekonnas olukord, kus me lapsel on kogenud, et ema või ema ise teeb isa maha ja on selline psühholoogiliselt vägivaldne, siis me harjume, meie meel harjub selle kannatusega ära ja me hakkame otsima kannatust ka tulevikus oma elus. Inimesed ütlevad, nad ei taha kannatada. Aga te harjusite sellega ära, sinu meel on sellega harjunud, sa otsid seda tegelikult ja siis ma leian endale objektid, kelle kaudu kannatada ja see partner ei ole süüdi, see on sinu enda vastutus ja see partner toob sulle selle kannatuse praegu nähtavaks. Nartsissistid on kõige paremad, nad ju hävitavad emotsionaalselt inimest nii kaua, kuni ta võtab jalad tagumiku alt välja ja hakkab nii-öelda elama. Ja kui see nartsissist või ükskõik alkoholik on pannud mind palju kannatama, siis küsi, kelle kannatust ma tegelikult kannatan praegu, mis on see ja miks ma ei suuda sellest veel välja astuda, sest ma olen sõltuvuses oma meelega sellest kannatusest, et minu meel tahab kannatada ja sealt nüüd see välja tuua inimene, et aru saada, et okei, ma võin ka oma perekonda kuuluda ka siis, kui kõik on kannatanud õnnelikuna, nad peavad oma perekonda reetma, nad peavad oma suguvõsa reetma ja teine kord nad tekib sellest süütunne ja ma olen ütlenud inimestele, et kui tekib süütunne, see on kõige parem tunne selle koha peal, kui ma teen teisiti kui minu esivanemad, sest siis ma lähen arengusse ja liikumisse. Ja piirid. Ma toon selle kiiresti sisse, mul on kogu kiirem, et aeg saab otsa, aga ma näen, et aeg on. Ei, meil on aega, ära mõnetse. Ma lähen just kui teemalt teemal, aga kui te panete tähele, see muodustab lõpuks kindlasti minu struktuuri. Minu jaoks on väga... Ja. Aga perekonnas on ka piirid. Mõnes perekonnas on väga palju läbilaskvaid piire, mis tähendab seda, et ei kehtestada piire. Kati vaata väga hästi tõisin näiteid, kuidas nii-öelda piire kehtestada. Ja need inimesed, kellel ei ole piire kehtestatud, räägitakse siin vabast kasvatust või lapsed tehke, mis tahate, siis need lapsed ei tajugi oma vastutust või oma piiritunnetus neil puudub. Ja nad võivad sõita ükskõik kellele sisse, ükskõik mida teha ja tekitada väga palju nii-öelda kaost enda ümber. Ja mõnikord ka, kui inimene on tulnud keisri lõikega, siis tal võib olla selline vastutuse ja piiritunnetus natukene väiksem, sest ta ei ole võidelnud siia ellu läbi sünnikanali. Ehk ta on rohkem riski altim oma elus. Paljud tippsportlased, kes tegelevad ohtlike aladega, seda on uuritud, on keisri lõikega sündinud. See on huvitav. Väga huvitav. Aga piirid siin kohal, kui me oleme täiskasvanud inimesed, ma toon lihtsalt enda pealt näite, et näiteks ütleme nii, et mul on nii-öelda ema, kes kogu aeg nii-öelda otsib minu tuge. Ma olen 24, mul ei ole sellist ema, aga ma lihtsalt toon enda pealt näite, välja mõeldud näite, et kui mu ema tahab väga palju igapäevaselt minuga telefoniga rääkida, ma kuulen klientidelt, mu ema peab muga igapäeva rääkida saama, mu ema otsustab mingeid asju, aga kisad on 35, siis siin tuleb väga selgelt piirid teha, et see ema ei kuulu praegu minu nii-öelda peresüsteemi, ta on minu päritolu perekond ja ma pean olema olemas number üks siis endale, number kaks mehele, siis lastele, siis alles vanematele. Ehk siis vanemad ei tohiks sõita oma lastele sisse ja lapsed ei tohiks pidada oma ema ja isa sõbraks või sõbrannaks. Kuhu tasemele sa tõstad, kui ema on sul sõbranna, sa oled taga ju võrdne, mis tähendab seda, et see ei ole adekvaatne. Sa oled tema laps, sa oled palju väiksem. Ehk piiride kehtestamine. Ehk ema ei tohi sinu juurde tulla asju majandama, ta ei tohi sind emotsionaalselt kurnata ja kohe, kui sa tunned väsimust oma emaga suhtlemisel, siis tõmmata piir vahele, teda on järelikult liiga palju sinu jaoks. Mul on öelnud, et vanemad, lapsed võiksid vanematest võimalikult kaugele kolida, et nad saaksid oma elu elada, individualiseeruda, sest põhiline probleemide allikas on tingitud sellest, et ma ei ole individualiseerunud emotsionaalselt eraldunud oma vanematest. Vaid kui mu emal on halb või neil emal isa on oma vahel tüli, siis nad helistavad mulle ja ma tunnen nendega koos ennast talvasti. Kuigi mul on võibolla oma naine või oma mees. Mis asi see on? Inimesed võiksid nagu natukene mõelda, et ehitage piirid ja isegi osata nii-öelda ragistada oma vanematega. Et nad võivad ju solvuda selle peale, et sa nüüd ühel hetkel ütled, et minu jaoks on seda liiga palju. Stop.
Et ma ei tunne vajadust nii palju praegu läbida või mind kurnab see. Mul on nii palju oma asju. Siis mõnikord vanemad teevad draama. Oh my god, mu lapsed reitsid mu. No, las ta saab sellega hakkama, uskuge mind, ta rahuneb maha. Ta lihtsalt saab aja, kus ta saab oma elu hakata pühenduma, et ta mu lapsed just rahule. See on huvitav. Me toimime perekonnas väga huvitavalt. Ja. Aga kas siis, ma tean, et meil kindlasti lapsevanematel tuleb see nagu küsimus kohe, et kui noh, ongi nagu selline, et ei julgetagi emaga siis nagu rääkida ja selline viim sees, et aga kas ta saab ise ka seda nii-öelda, kas siis kuidagi kanaldada või kuidas nimetad seda, et ta saab seda suhet nagu parandada siis oma nagu... Kõige, ma isegi, inimesed tahavad enda seesesti palju ära teha, nad mediteerivad, nad käivad igasugustes kohtades, ma ei taha seda vähendada, aga kui ma töötan enda sees, siis inimese meel on nii sabotaasis ja manipulatiivne ka ise endaga, et sa ei ole adekvaatne, sa võid endale uue programmi maha müüa. Me oleme adekvaatsed endaga tegelema siis, kui me võtame selle objekti endast või selle tunde endast välja. Ja üks lihtne viis, kuidas nüüd vanematega töötada ilma, et nad ise seda teaks, on see, et pane nad endale tooli peale ette istuma. Pane padjana, see on minu ema, see on minu isa ja istu sinna ette ja tunneta. Ja seda ema, seda isa enda ees ja sa võid välja öelda kõik absoluutselt, mis on sinu sisemus. Sa võid seda tooli padjaga peksta, räusata välja kõik, sa ei pea kartma viha ja kuni ühel hetkel toimub rahunemine. Siis ma vaatan, okei, ma hakkan aru saama, et kelle tunnet ma võibolla kantsin. Ja öelda emale välja kõik see või isale, et sa tegid mulle nii palju haiget, et ma tundsin ennast nii üksi. Ma pidin kogu aeg olema vanaemaga, mis iganes seal protsessid oli, ütles see kõik välja. Ja siis teed rolli vahetuse, et tekiks vastutuse koht ja aru saam erinevatest kontekstidest. Siis sa lähed ema koha peale või isa koha peale ja tunnetad, mida ema või isa enda sees tunneb praegu, kui mu laps niimoodi ütles ja mis see ema sees tekitab. Tavaliselt tekib see, et mul on kahju. Ma tõesti ei tahtnud. Ma pidin käima palju tööl, see oli minu viis väljendada sulle armastust. Ma pidin ellu jääma. Aga lapsi saa sellest aru, et ta pidi olema üksi, et vanemad pidid käima tööl. See oligi vanemate nähtav armastus, mida ta sai teha. Meil oleme keerulisest ajastunud. Me peame esimene põlgkond. Me oleme praegu ja 10 aastat tagasi üldse tekis inimestel mingisugune isiklik vastutus oma tunde maailma eest. Me varem tegelesime väga palju välismaailmaga. Küüditamised, sõjad, nõukogude aeg. Praegu me oleme esimest korda tulnud tunnete tasandile. Minu arust väga ägedalt EKRE tõmbab ühiskonnast tundeid üles. See on nagu Martin Helme, see on tule element, lausa sütitab ühiskonda. Jüri Ratas selleks ju jahutas ta veelement, kõik on oma vahel seoses. Ja samamoodi toimub ka meie perekondades praegu ja inimestega. Ehk meil tuleb väga palju teadlikust ja emotsioone üles. Ja me peame võtma vastutuse selle eest, mis meie sees toimub. Me oleme naiselementis praegu sellet, ma ei tea kaua see kestab, aga ma arvan päris pikalt. Sest me oleme esimene vaba ühiskond üle pikka aja, kes saab endaga päriselt tegeleda, et jõuda intelligentsuse ja arenguga täiesti uuele tasemele. Et me ei pea enam 90-ndad olema, et me sõidame bemmiga aknad lahti ringi ja tõmbame triip ja joome alkoholi. Ja et see aeg on natukene nagu läbi. Inimesel tekivad täiesti uued väärtused enda sisse. Ja ma arvan, et see töö, et tuua seda teadlikust perekonnast, nais- ja meeselementist on äärmiselt oluline, sest kui me saame ema ja isa enda sees tasakaalu, mille ei ole väga palju rohkem vaja, siis elu hakkab meid kandma. Me jääme just kui nagu jõujoonel, sujume üle oma elu ja elu kannab meid, toob meile palju kingitusi, sest meil ei ole seda konflikti enda sees. Me oleme pool oma emast, pool oma isast. Kui sa vihkad oma ema või vihkad oma isa, sa vihkad sama palju isa ennast, sest sa oled nendega nii-öelda seotud. Nad andsid sulle elu ja teine kord polegi rohkem vaja. Saa ülejäänu ise hakkama. Kui suur õnnistus on elu, ma jagan ühte lugu. Ma ei lase sul midagi küsida, ma tean, ma olen ebaviisakas võibolla. Sa ei ole üldse ebaviisakas, sest nagu sa näed, siis ma olen siin sees. ja kuulake neid sõnu, mis ma räägin alati tervendavas keeles, mis tähendab seda, et inimestest tekib rahu, et ma võin surmast rääkida naerusuhil, hüsteerilistest inimestest naerusuhil, see võib tunduda naeru vääristamisena. Ma tunnen väga rahulik. Kroonika just tegi artikli, kus Nõida Liisa nii-öelda tundis solvatunena sellest, et ma ütlesin, et okei, et ta töötab inimest, aga ma ütlesin, et ta on ju vaimu haiglas kogu aeg. No, et ma ei naernud selle üle, et ta vaimu haiglas on. Lihtsalt mõtlesin seda, et mis vastutus see on, kui inimene läheb teise inimesega tööle, aga ma kogu aeg nagu joon ja näitan ennast välja, et ma olen kogu aeg katki, et mis ühiskonnas me oleme, et kas siis ongi see koht, kus nüüd ühed haiged inimesed aitavad teisi haiged inimesi. See ei ole ju normaalne. Ehk ma lihtsalt selle konteksti siia juurde.
ja sa võid küsida midagi vahepeal. Ma lihtsalt läksin sellesse sisse, ma tahtsin seda, mis ma tahtsin öelda. Ja ma hommikul ärkasin üles, me praegu teeme sellist väga sügavat energeetilist õpet minu Portugali õpetajaga Eestis 60 inimesele ja meil on selline oma grupp Facebookis ja üks inimene tegi täna hommikul seal lihtsalt video sellest, kuidas ta tervitas meid ja ütles, et elu on ilus ja siis ta nuttis 10 minutit sellest ilust, mul ta praegu kivisar silma, see oli lihtsalt nii ilus ja ma nutsin temaga koos ja ma mõtlesin, et kui väge on elada ja kui väge on tunda kõiki neid tundeid. Et teinekord me võime ka olla kurvad, aga me võime olla õnnelikud, et inimesed peaksid õppima sellistes raskustes, olema nautimises, kerguses, et okei, juhtus palju asju, okei, ma kardan, väga huvitav, mis mäng see on, mängime draamamängu, mängime kurvusemängu, väga põnev, siis seda küsimus, aga kaua ma seda mängin? Et kui mul on elus sümptomaatikad või olukorrad väga rasked, siis see näitab ju seda, et mu elu on väga palju tasakaalust väljas. Ja nüüd sul on võimalik uurida väga palju elukohta. Sa saad palju teadlikumaks. Sa ei võtaks elus jalgu tagumiku alt välja, kui sul oleks raskusi. Nii et nad on suurimad õnnistused ja kingitused, et inimesed ei tohiks endasse lihtsalt suhtuda see, et see on mulle karistus või näed, kuidas elu teeb mulle. Elu kingib sulle palju võimalusi. Sa pead lihtsalt jõudma sellele tasemele, et sa naudid seda kõike. Mul juhtub iga päev väga palju asju. Inimene võib helistada mulle kell 11 öösel ja ta võib ennast ära tappa. No see on klassika. Lapsed röövitakse ära, see on kõik igapäevane teema, ma pean toetama neid inimesi neil olemas olema, aga see on huvitav jällegi, et kuidas ise selle kõige keskel ka terapeudina teinekord hakkama saada, see oli minu vastutus, et ma jõuaksin väga kiiresti sellesse kohta, et mul oleks oma teemad kõik enam vähem lahendatud, et ma saaksin teistega töötada ja see on missioon. Inimesed peab ka mõistma seda, et kui me töötame väga palju endaga, ja saame väga palju teadlikuks, siis endast jõuame teatud tasemele, täiesti niisuguse uuele levelile nagu see endas, kus me ei reageeri enam mitte millegile, nagu mis minu ümber on, vaid ma vaatan seda lihtsalt huviobjektina, siis tekib meile, elu annab meile teatud missiooni. Missiooni, et see on ningi nii tugev tunne, mida sa pead tegema ja järgima, kui sa seal kõrval astud, siis elu ei anna sulle midagi. Et inimestel on palju ülesandeid selles, mida pead tegema, aga väga vähestel inimestel on missioon. Mõnel on see sünnikantud, mõnel tuleb selu jooksul ja kõige suurem väärtus ja missioon on töötada inimestega. Et see, mida me praegu siin teeme, see on tegelikult hämmastav. Me saame seda teha. Võib-olla nõukogude ajal me ei oleks saanud seda teha. Mul on hea meel, et ma praegu sündisin. Mul on selle missiooniga seoses see, et ma tegelikult eelmises Katiga intervjuus ka mainisin, et see Stephen Covey raamat väga efektiivse inimese seitse harjumust lihtsalt, mille mu mees mulle andis lihtsalt väga muutis. Ja seal oli ka nagu see, et leia oma missioon ja noh, ja siis ma hakkasin oma mõistusega oma seda missiooni mutku otsima niimoodi jõuga läbi. No mis see minu missioon siis on? Noh, loomulikult ma ei jõudnud mitte kuhugi ja tegelikult kui ma... No ma ei teagi, kas ma teadlikult sellest lahtlesin, vaid kuidagi ma ei tegelenud enam sellega, siis tegelikult see siin ongi. Ja siit see tuligi ja siis mulle ja nüüd mulle aina uksed avanevad, et see oli nii vinge kogemus, nii hea, et see selle sisse tuli. Absoluutselt ja paljud emad on lastega kodus üksi, nad on väga palju aastat, võibolla 10 aastat on 3 lapsega järjest kodus, ka minu ema oli. Ja siis lõpuks mõelda seda, et mis see minu missioon siis on, mida ma siin elus üldse teen, aga nad ei märka seda, mis nad on teinud. Kui suur väärtus on anda, minu ema on annud elu 5 lapsele, see on tema üks missioonidest ja kõik need lapsed on olnud, kes täiskasvanud on väga edukad, teevad kõik midagi inimeste jaoks. Üks ehitab katuseid, teine remondib autosid, kolmas remondib inimesi, see on kõik huvitav. et see võib olla ka üks missioon, et mitte nii-öelda minna draamasse, ma arvan, et üks väheseid õppeid, mida inimene üldse vajab, on see, et olla kohal. Ja mitte ainult kohal, vaid praegu siin. Kujutad ette, kui ma oleks oma mõttega praegu, et platrapata ma midagi oma vanast tarkusest midagi räägin sul ära ja suhtuksin umbes niimoodi ja oleks ise omavale kuski mujaleks ju. Et siis ei toimiks inimestega, siis mul ei oleks 1,5 aastat järjekord, sest inimesed ei tunneks ühendust minuga. Ehk siis inimeste üks põhiline asi, mille poole nad peaksid püüdlema, mitte minema väga vaimsusse või spirituaalsusse ära, aga lihtsalt ole kohal. Vaigista oma meel. Väga palju tehnikaid on selleks tehtud, aga me peame aru saama, et me ei saa ennem meelt vaigistada, kui me ei saa aru, mis mu meelel viga on. Ehk siis kõige parem viis meele vaigistamiseks, ülemõtlemistest lahti saamiseks, mõned inimesed annavad neid harjutusi, eks ju.
see ajab mu hulluks, kui mul on nii-öelda dramaatiline meel ja keegi ütleb, ma pean selle vaigistama veel. Kuule, lõpeta ära. Nii. Ehk siis ma pean töötama oma ema ja isaga. Nendest sai meel alguse. Järelikult selle kaudu ma saan oma meele maha rahustada. Ja ma ei peagi sinna spirituaalsuse minema, ma ei peagi kuskile taevasse sõitma. See on üks äramineku dünaamikaid muide. Ma olen hästi kriitiline kogu aeg igasuguste nõidade ja rituaalide suhtes, isele müstik. Aga ma tahan ikkagi, ma tahan revolutsioon öelda, aga ma tahan tuua tähelepanu sellele, et inimesed annavad vastutust väga palju ära. Ma kuulen mingit sellist asja, inimesed helistavad mulle. Ma käisin selle maagi juurest, ütles mulle, et mul umbes vend suri ära või keegi suri ära, et mul on võib samamoodi minna. Et mul ei ole saatust, kui sa minu neid rituaale ei läbi, mis maksavad 3600 eurot, et siis umbes sinuga on kaput. Et no, mis asi see on? See on hullumeelsus. Ja intelligentsed ülikooli haridusega inimesed lähevad selle õnge, sest nad on meeleheitel. Palun lõpeta endas meeleheide. Sinuga on kõik hästi. Sa ei sure ära. Sinuga ei juhta midagi. Lihtsalt su emotsioonid kerivad üles alla ja sa pead endaga õppima töötama. Ja üks viis, kuidas endaga töötada, ma andsin selle eraldi ära. Oma täiskasvanud meel ja lapse meel. Sa võid ka sisemise lapse panna sinna tooli peale, samamoodi temaga vestelda, rääkida, kuidas sa toetad ja see emotsioon rahuneb. Ja siis sa saad selle sisemise lapse võtta enda sülle, et nüüd ma saan sind toetada, padjana. Ma teen seda teraapis kogu aeg. Inimesed saa aru, mis odavad teatrit, me teeme, toime pattes üles ja kussutame selle ema isanadena. Ja siis ühel hetkel ütlevad, mis muga toimub, mul on nii õnnelik, et ma ei mäletagi, millega ma siia tulin. Ja see toimub teinekord 15 minutiga. Ma tegin eelmine nädalavahetus seminare, ühes saalis oli 140 inimest ja me rääkisime väga olulistel teemadel. Ma nägin, et üks naine on hädas, ta kogu aeg varjas ennast niimoodi ja ta oli hädas täiesti. Ma kutsusin ta kõigi ette, ma nägin, et ma pean teda aitama ja toetama. Ja ta ütles, et ta oli oma mehest lahku läinud ja ta ise otsustas seda, aga ta tundis väga suurt valu, sest ta oli jäänud lastega üksi. Ja tal tuli kõik see esile, mis tema sees oli segadus hirm. Et aga märjas kätega nägu, mis näitas seda, et on väike laps, kes varjavad nägu, kui ta nutab. Ja ma siis lollitasin seda, ma tegin talle selgeks, et tema meel on idioot. Tegime seda 10 minutiga ja ta sai aru, et ta on lõpuks ise idioot, kui ta tunneb niimoodi enda sees. Et see on kõik välja mõeldes, mis tema meele poolt on tehtud ja see on kuskilt tulnud. Ja 15 minuti pärast see naine tantsis 140 inimese ees, inimene, kes on 20 aastat tantsinud. See oli midagi nii ilusat ja nii võimast, et mõtlesin, et kui kiiresti võimalik inimesi korda teha, lihtsalt sellega, et sa peatad inimese sabotaasi ja selle idiootsuse, mis meie peas käib. Ja mind mõnikord mõned inimesed, ka minu enda sõbrad ütlevad, kuidas ma ütlen inimestel, et sinus on palju rämpsu. Aga kui sul on traumad lahendamata, kui sa teed ainult midagi sellepärast midagi saada ja oma sisemist tunnet rahuldada, siis sa oledki rämps. Ma terapeut ütlen selle välja, ma ei ole õpiku järgi terapeut. Ma ei pea eetika koodeksid nii palju järgima. Ma võin teha, mis ma tahan. Aga mul on oma piirid. Et ma nii-öelda puudutan sellega, tõmban üles inimeses agressiooni ja viha ka enda vastu. Aga mul on alati olnud, et minu peal on kõige turvalisem olla vihane. Ma mõnikord ajangi kliendi enda peale vihaseks, sest ema isa peale ei saa, sest ta pani mind selle rolli. Ja selle kaudu me jõuame liikumisse. Et ja kui ma ütlen ka inimeste kohta mõnikord, et me oleme idioodid, siis me kõik olemegi, mina ise ka. Me teeme mõnikord sellised asju lihtsalt, et mis on sellised kaheldavad ja mis kahjustavad meid. Korra tulen tagasi selle, me rääkisime selle enne nendest partnerlussuhetest ja rääkisime sealt, et kuidas naine võtab selle mehe rolli ära, et see karjääri osas nagu tekibki nüüd see, no mina olen ka kunagi on sõike karjääri mõtt tahan olla ja eks minus on seda, ma ei tea, kas sina nagu mees nais energiat, et mina nagu, ma ikka lasen selle mees energia pealt ikka päris palju, et aga mis see siis tähendab, et ma nagu nüüd ei saagi karjääri teha või? Saad küll, aga ma olen alati öelnud, et kui sa tahad, tihti on ka see, et sellised tugevad naised, leiavad endale kõrvale ka pehmemad mehed. On küll. Ja et kelle ema oli võib-olla selline, selle mehe ema oli võib-olla selline, et otsib ala teadlikult sarnast. Ja, sarnast. Me oleme juba käinud seal imagopaariteraapias. Imagopaariteraapia on suurepärane teraapia. Et Indrek näiteks Viirsaar on üks selline, kes mulle väga meeldib terapeutina. Ja sinu küsimus oli, mulle meeldis see, et sa ütlesid, et ma olen niisugune vinge mutt. Vana tähele sa vabanesid. Me võtsime, kui ma ütlesin idioodid ja rämps, me võtsime piirid maha, me julgeme välja tuua
rohkem sellist vulgaarsust ja oma olemust . See on huvitav . Mis su küsimus oli ? Ja , et küsimus oligi see , et siis ja ise ka nüüd mõtlesin , nii ma panin selle siia , et partnerlussuhetes siis , et kas mina siis nüüd ei saagi karjääri teha , et mis ma siis nüüd peaks tegema , et seda naisenergiat rohkem siis seal . No ma ei ole ka selline nagu seal Kati rääkis , et no ma olen natuke kärsitu , et ma pühendan lastele aega , aga ma nagu kogu aeg ei nagu ei jõua tegeleda . Ma olen alati öelnud , et naised võiksid siis äri teha , kui neil kodus on kõik hästi . Kui mul on kodus kõik hästi , mul on mehega suhe hästi , et mul on kodune õhkkond nagu paigas , et naine juhib kodust õhkkonda , siis mine tee seal välismaailmas , mida sa nagu tahad . Et siis ei ole nagu mingeid piire , et sa saad aru , et siin ma olen selles rollis ja kui ma olen koju , siis ma olen ema ja naise rollis . Ja peale selle , et kui sa tahad välismaailmas olla väga aktiivne , ennast seal nagu tõestada või midagi teha , siis selle kaudu sa saad olla ka ühenduses oma isaga . Et ma otsin seda meesenergia kaudu ühendust oma isaga alateadlikult . Ja see on okei , ma ei ütle , et see on vale . See on sinu ellujäämisstrateegia , sinu toimimise viis , sinu liikumise viis . ma pean seda austama . Aga on ka palju teisi viise , mis aitavad meil jõuda sellesse kohta , kus ma ei pea enam ennast tõestama . Et ma saan minimaalse pingutusega maksimaalse tulemuse , sest minu enda olemuses on kõik olemas , inimesed tahavad sellega ühenduda . See , mis sa just praegu ütlesid , ma olen seda tunnetanud , aga ma ei, nagu kas ongi see meel või mõistus on siis seda nagu tõn-tõn-tõn . Meel tahab alati blokkida selle , mida meie keha tunneb , sest seal tuleb , kui me saame mingisuguse lahenduse oma kehas , siis see toob kaasa ka väga palju olukordi , mida me peame ära lahendama , mingit minevikku . ja meelel on ju , kui toimub trauma , siis meie tsentraalne närvisüsteem surub kõik meie tunded keha tasandile ehk tekib teinekord ka isegi apaatia mingite olukordade suhtes . ja nüüd , kui ma toon selle esile , siis see on minu jaoks vastuvõetamatu , ma isegi võin öelda , et see terapeut on debiilik . ta ei saa üldse aru , mida ta räägib , sellepärast et ma pean kaitsma ennast . ja mõnikord , kui me toome ka näiteks toitumishäired sisse , see on ka väga palju seotud ema isaga , et üldjuhul toitumishäire on tingitud sellest anoreksia või buliimia . ehk siis , kas laps väljendab anoreksia kaudu seda , et ma vihkan oma vanemaid ja ma vihkan iseennast seeläbi ja ma näljutan ennast , kuni ma suren ära . või buliimia , ma nii-öelda karistan ennast oma vanemate eest ja ma söön ennast suureks ja siis ma oksendan . Kui huvitav , et me sinna jõudsime , aga ma tundsin , et seda on vaja öelda . et tütardel on väga oluline jõuda alati oma isa juurde , sest kui tütar ei jõua isa juurde emotsionaalselt , see tekitab meie ellu palju raskusi . aga ärge unustage , kui tuua müstikamaailm sisse , siis me kehastume läbi seitsme põlvkonna ja hing valib endale selle süsteemi , kus ta saab kõige rohkem kogemusi läbi teha , kus ta saab kõige rohkem karmat läbi teha , kui me toome reinkarnatsiooni sisse , eelmised elud , mis seal kõik toimunud on . ja inimesed tahavad väga eelmistesse eludesse minna , ma ütlen , palun ärge minge , teil ei ole vaja seda surkida . Selles elus sa saad kõik need asjad ära lahendada , mis sul seal jäid lahendamata , kui see on olemas üldse . et kui alustage objektiivsest reaalsusest ja kui teil on võimalus ja need objektiivne reaalsus on juba chill , siis hakka uurima seda müstikat natukene , aga ära mine kõigega kaasa , et iga tegija , kes meil siin Eestis on , ei valda võib-olla väga kitsast valdkonda sellest . ma tunnen energiatest väga palju , mul on maailma parimad energiameistrid , õpetajad . ma töötan väga palju ülestõusnud meistritega , see on puhas energia , ma ei ole kellegi egregoris ega kuskil . ma saan selle läbi töötada ja see energia on ka see , mis aitab inimestel avaneda , mis paneb kohe protsessid käima  inimene tuleb teraapiaruumi sisse , ta 5 minuti pärast võib juba nutta , ta ei saa aru , miks . sest ma kasutan kaastunde armastuse energiat , tal on turvaline , tema sisemus hakkab avanema kohe . aga kui ma oleks lihtsalt selline teraapiaat , no tervist , mis teil siis mure on , eks ju . ja siis see ei toimu , seda avanemist , sa pead olema nagu chill ja sa pead minema selle inimese samale tasemele . kas ta on siis väga ametlik või on ta väga chill , et vastavalt sellele sa kohandad ennast ja lood rapoori . ma olen ennalt õppinud . sa oled sa oled need kõik seal läbi vist teinud , mina olen esimese lõpetanud , nii et . ma Oxfordi fundamentaalülikooli alt õppisin NLP-d mastertasemeni välja , et see oli väga huvitav . aga hüpnoos läks sellest sügavamale aga hüpnoosi ma väga palju ei kasuta enam . ma teen seda alati , ma teen ka praegu hüpnoosi ja inimesed ei saa sellest aru . aga ma ei tee enam sellist klassikalist seanssi , sest hüpnoosi aitab meelel areneda . ma avastasin seda läbi uurimise , see aitab küll mingeid minevikusündmusi lahendada  aga konstellatsioon või see läbielamisteraapia , mida ma täna teen , see on palju tõhusam , kui ma toon objektid endast välja , mul tekib kindel struktuur , meelel tekib struktuur , ma saan aru , ma ei hüpoteesi midagi , vaid ma lihtsalt järgnen kliendile . aga hüpnoosis , tee mulle hüpnoosi , vastutus mulle , ei viitsi .
Sealt partnerlus suhetest nüüd laste juurde, et kuidas siis, et kui me oleme siis omavahel tegelemegi, siis selle sain ma õigesti aru, et partnerlus suhtes on kõigepealt oluline tegeleda siis oma suhtega, oma vanemate suhtega ja nüüd jõuame lasteni. Ja siis ei pea lastega enam töötama. Inimesed tulevad lastega teraapiasse, aga see teraapia peaks algama lapsevanematest endast, emast, isast. Et kui meil on enda sees kõik korras, siis lapsega ei juhtu väga palju midagi. Võib-olla saab lasteaias külmetushaiguse. See on klassika. Ta immuunsus peab välja arenema, eks? Ta peab ka haige natuke olema. Aga lapsel ei teki agressiooni, ei teki teiste peksmist, ei teki tähelepanu ja aktiivsushäireid, kui mu ema ei saa rahulikud ja toetavad, armastavad. Ja mõnikord nad ütlevad, aga mul on perekonnas kõik hästi. Mul on ideaalsed vanemad. Mul seminar ütles ka üks inimene tunnistas, et ta on nartsissist, eks ju. Aga ta ütles, et ta on ideaalne perekond. Ma mõtlesin, et sa ei saa võimalik olla. Mõtlesin, et ilmselt sa ei ole siis nartsissist või mis iganes sinuga on. Ja siis ta kirjutas mulle pärast, ma valetasin sulle. nad ei olnud head vanemad. Me oleme düsfunktsionaalsetes perekondades. Siin räägiti ka sellest, nii-öelda, ma ei tea, kas Kati rääkis sellest, et me ei räägi oma vahel emotsionaalsetest teemadest. Ehk kui on düsfunktsionaalne perekond, kus midagi ei räägita, lihtsalt on see, et nüüd lähed trenni, nüüd teed seda, aga sellist emotsionaalset kerget hellitus nagu aega ei ole või sellist koosolemise aega, kus kõik saavad jagada, mis nendega päeva jooksul võibolla juhtus. See olegi nii väga tähtis, mis taga juhtus, aga see, et ma saan seda jagada kellegiga, et see tekitab sellise turvalise keskkonna, et ma ei ole oma emotsioonide ja eluga üksi, et ma ei ole üksi selles raskuses, et teistel juhtub ka palju asju. See on okei, see on põnev, see on mäng. et sellist düsfunktsionaalsus perekonnas ära kaotada, et julgeda oma partneritele, ikkagi avatult rääkida, et see tegi mulle väga haiget praegu, mis sa mulle ütlesid, või et kui sa nagu kaot, kui ma tahan sinuga rääkida ja sa lähed blokki, siis see teeb automaatselt mind vihaseks. Siis kui mul on mingi teema, mida ma tahan partneriga rääkida ja partneri võtta seda vastu, siis automaatselt inimeses tekib viha ja agressioon. Ja partner peaks lubama teisel partneril minna vihaseks, aga see ei tohi olla selles mõttes ründav viha, vaid öeldagi, et ma olen vihane praegu suga. sellepärast sa tekis mu sellise tunde ja see partner peaks rääkima, mis temaga toimub ja liikuma koos lahenduse suunas, mitte kuristiku suunas. Et see teadlikkus tuua sinna suhtesse, et ma võin oma partnerit usaldada, isegi kui ta võib mu mingil hetkel reeta, ma pean teda usaldama. Ma tean, et kindlasti sealt tuleb mingi küsimus või seal chatis on mingi küsimus, aga mis siis, kui mu... Kui, et noh, et nagu naised on nagu, kes me siin kuulavad, on nagu juba teadlikumad ja... Ja siis nad ütlevad, et aga mu mees ei taha teraapiasse minna, ta ei taha minuga rääkida, mis ma taga siis nüüd teen? Väga ohtlik on naisel üksi töötada endaga. Kui me tegeleme enesarenguga partnerlus suhtes ja kui ma arenen, siis sa pead arvestama sellega, et näiteks ma ei luba üle kolme teraapia käia endal inimestel, kellel mees ei ole nõus käima. Sest siis ei toimu enam ühendumist oma vahel. Sina jõuad siia partnera siin, mis partner peab suga tegema? Ta peab hakkama siit alla tõmbama. Et sa ei saa olla selles kohas. Partnerid peavad alati koos liikuma. Sellepärast ma ütlen, kui naine käib teraapias oma partnerissuhtega, tulgu mees ka või mingi teise terapeudi juurde. Et toimuks liikumine, et inimesel oleks sarnased kontekstid, et nad saaksid aru. Ja kui nüüd ma olen sellises suhtes, et ma olen näiteks alkohooliku suhtes, mina hullult palju teen endaga tööd, aga ma kannatan sellepärast, et alkohoolik on. Siis küsimus on selles, miks sa raiskad oma elu? Kas sa tahad, et kui sa ükskord ära sured, oleks sinu haua plaadi peal kirjutatud inimene, siin puhkab naine, kes mitte kunagi ei elanud, kes oli terve elu alkohooliku elukaasane. Sa ei taha seda. Sul on antud see 80 või 70 aastat. Ära piira ennast, ära piina, aga saa aru, mis kingituse tahab see alkohoolikust mees mulle või alkohoolikust naine mulle nähtavaks tuua. Saa palun aru, sest kui ma ei saa aru, miks see raskus mulle ellu tuli ja kui ma lähen uude suhtesse, kordub kõik taas. Ja mõnikord me peame 4-5-6 suhet enne läbi tegema selleks, et need ämbrid ära kolistada, et me saaksime selle kaudu oma tunnete maailma puhastada. Et see on vastutuse koht. Minu ema tegi. Jah. Sa oled ka palju niimoodi teinud. Jah. Ütle, minu järel ma olen oma emaga sarnane. Just. Et inimesed ei taha olla oma emadega isadega sarnane. Mida rohkem nad eitavad, seda rohkem nad lähevad vanusega nende sarnasemaks. Me peame tegelikult nõustuma sellega. Ma olen. Aga ma võin nüüd teha pisut teisit. Ootaga, mul tekis praegu täitsa tuli selline mõte, et üks asi, mis mulle minu elus ei meeldi, on see, et ma ikkagi tõstan oma laste peale häält, ma karjun. Ja minu lapsepõlves oli täiesti tavaline, karjumine oli kogu aeg. Ja ma usun, et teil on seal sama probleem ja ma tean, et me oleme palju tagasiside saanud, et no mis siis nagu teha, et mis siis...
Jaa, räägi. Et tõesti ja paar päeva tagasi ma avastasin ennast sellisest situatsioonist, kus ma niimoodi, mul mees ka ehmus nagu kõrvalt, et oot, mis nüüd nagu toimub, et lihtsalt täiesti katus lendas ära, noh, suhteliselt tühis asja peale, lapsed taga istmel lihtsalt togisid teine teist. Mina olin väsinud, tahtsin puhata, aga mul tulevad lapsepõlvest mingid asjad. Kui sa oled väsinud, siis sinu meeli suudas end kaitsta nende tunnete eest, mis sa lapsepõlvest kogesid. Ja kui lapsed omavahel müravad või kaklevad, tekib automaatselt sul üles see tunne, mis sul oli. See mänupilt võib tekitada seose mingisuguse ühenduse, alateaduses mingi tundega ja kujutad ette, et ma ei saa nüüd enda sees sellega hakkama ja ma ründan oma lapsi. Mm-hmm. Ja see on normaalne, perekond arenebki koos. Sa oled sellest nüüd teadlik ja sul on nüüd vastutus, et järgmine kord kui nii juhtub, ma laulan enda peas täpselt seni kaua, kes sa aias, mesilane aias, või isa on mul aias või lapsed on seal aias, seni kaua kuni reageering läheb maha. Siis sa oled adekvaatne reageerima ja vaatad, kas üldse on põhjust reageerida. Sest lapsed teevad kõike selleks, et sinus midagi nähtavaks tuua. Nad armastavad sind väga palju. ja nad tahavad teha teatud situatsioonide kaudu nähtavaks sulle väga palju. Päästa oma lapsed vabaks. Võtta vastutus ja laula enda peas. Täpselt see nii kaua, kui reageering toimub. Ja ma teen seda alati. Kui pidin minema Dubaisse, ma jõuan vist ühe loo jagada, ma ei tea, kas ma jõuan. Sa jõuad vist. Ja, et pidin minema Brigitte ja inimestega Dubaisse ja mul sain reedel teada, et mu pass ei kehti 6 kuud, nagu on vaja, et mul jääb 2 päeva puudu. ma võtsin chillin, võtsin okei, ma lähen lennujaama vaatan, mis juhtub. Ja me läksime lennujaama esmast pommikul, ma ei jõudnud kiirpassi teha ja siis see lennujaama töötaja ütles mulle, oi ei, teie küll kuskile lennuki peale ei saa, minge koju tagasi, hästi ülbe oli. Ma oleks võinud ju minna reageeringus, kuidas te niimoodi ütlete või leia mingi lahendus ja siis ütle, need läksid ka seal natukene nagu nii-öelda arutelusse sellega, mitte öelda konflikti. Ma vaatsin seda kõrvalt, mõtlesin, okei, ma ei saa reisile praegu minna. Oli jumal õnnelik, ma ei tea, mis minuga juhtub, aga mõtlesin, okei, ma lähen siit linnust ära, ma olen täiesti õnnelik. Mul oli üks fantastilisemaid nädalaid ja siis ma kuulsin inimestelt, kuidas nad ütlesid, et nad palusid, et ma jõuaks reisile, et ma saaks nad vastu võtta. Mõtlesin, aitäh teile, nii palju te siis mind toetab. et ma oleks võinud ju olla ka nädalaega masenduses, kujutad ette, ma ei saanud lennupiletite raha läks ära. Raha tuleb ja läheb. Raha on alati vee element muide. Kui sul on rahaga probleeme, siis alati see on seotud ka isaga. Kaks varianti. Kui mul on isaga probleem, isa näitab 6. kuni 12. eluaastani tütrele välismaailma, kuidas sellega toime tulla, kuidas seal käituda. Ema ei saa seda õpetada. Ja nii-öelda see rahaga ümbergäimise oskus ja raha üldse nii-öelda armastamine. Raha võrdub armastus mingis mõttes. Ma mõnikord isegi, kuigi see tundub võib-olla üleolevana või imelikult, aga ma tean energiatest väga palju, ma magan ümbritsetult rahast. Ma panen raha endal teatud perioodidel voodi ümber. Sest mul peab olema palju raha selleks, et ma saaksin inimestega töötada. Mul peab isiklikus elus kõik olemas olema. Ma ei saa tegeleda sellega, et ma pean mõtlema, kuidas ma oma üüri maksan või mis iganes. Ma töötan väga suure hulga inimestega. Järelikult mul on vaja parimat meeskonda, et olla edukas, et olla edu. Ja inspireerida inimesi. Just, seda ma väga nagu ma ei tea, kui sa sinna jõudsin üldse sellest lennujaamast. Vaadake, huvitavalt meel juhib. See pidi sinna minna. Ja kõik, mis ma räägin, see on mingit inimeste jaoks oluline. See käivitab palju protsesse inimestes. Ja nad saavad luua mingid puslesid ja sümbioose. Et alati on oluline see kontekst. Et kui sa ütled midagi välja, siis on alati oluline ka see kontekst seal juures. Et kui ma jätan inimesi ilma kontekstita, või kõige ei saa aru, et siis on natuke nagu pahasti. Et, ei väga hea, et see rahateemat puudutasid, sest meil tuleb ka siin rahateema tuleb täna veel ja, nagu mängida. Rahateemal ka just ühed blogijad ütlesid, ma andsin ühe soovituse neile, et tehke, et kui raha hakkab nagu kinni ja märge kunagi raha, sula raha kukuge kodus, pange ta panka või investeerige, sest raha tahab olla liikumisest, ta on veelement, mina olen ka veelement, ma pean kogu aeg liikuma, kogu aeg suudma kuskil edasi. Et tehke väikeseid osta, see võib olla kas või 50 senti, see võib olla 2 eurot, aga tehke selliseid väikesi osta, pange see energia liikuma. Et ta hakkab teile tootma tagasi. Ma mõnikord ostan täiesti absurdseid asju kokku, väga kalleid asju. Ja siis ma istun selle hõbedast küünla jala ja ütlen, miks mul seda vaja oli. Ja siis järgmisel hetkel tuleb nagu mingi inimene, kes ütleb, et okei, ma annan sulle sellise summa, kui sa muga lihtsalt jutustama tuled. Ma mõtlen, et mis asja see nagu on. Et sa pead armastama raha, et inimesed kardavad raha ja inimesed piiravad edukaid inimesi, sest nad tahavad neid alla tõmmata, et nad nendega koos kannataksid. Aga me ei tohiks kunagi tunda kellegi edu peale kadedust, vaid pigem vaadata, oh kui vägev,
ma võin olla ka midagi sarnast, aga mitte tema, ma saan olla midagi, mis on päris mina. Kes see päris mina on? Mina olen võtnud vastutuse, ma olen 5 aastat lihtsalt kütnud ise enda teemasid, õppinud perekonna psühhoterapeut 3 aastat, et ma olen läinud väga sügavuti, et aru saada elu põhitõdedest. Ja ma sain aru, et see kõik on väga lihtne. Ja et see on kõik mäng ja ma ei pea väga palju draamas olema. Ma võin nautida seda kõik, isegi kui juhtub palju halb asjad. Ja see raha, nii-öelda see külluses olemine ja teistega ka see jagamine on minu mõelest hästi oluline. Ma teen augustis, 22 august reklaam. Ma ei ole seda veel välja teinud, ma ei tea, kuidas see toimuma saab, aga 22 august tuleb edu seminar, kus me päevutse tegeleme selle teemaga ja see tuleb vägev. Aga kui tahate infot selle kohta, siis hüpnotisöör Ants Facebooki lähelt või Instagramist Ants Rootslane, et sinna see info tuleb üles, aga mulle lihtsalt tuli see, et aeg on rääkida edust. Meil tehaks mingid külluse koolitusi ja ma ei tea, mis külluse rituaale. Ära kasuta kunagi edu saavutamiseks maagiat. Kui sa kasutad maagiat, maksad sa väga kõrget hinda. Mina tegin endale 20-aastasel programmi, et ma saan väga edukaks. Mul oli isa teema, eks ju, ma olen 4 aastat nüüd sellega töötanud, on ära lahenenud. 4 aastat, fantastiline. Ja tahtsin saada kogu aeg väga nii-öelda edukaks. Ma tegin hüpnotisöör Antsu nime sisse maagiat. Ma mõjun väga paljudele inimeste, ma jõuan väga paljude inimesteni ja ma maksin kõrget enda teadmillega. Ehk siis sellest hetkest alates, kui ma selle programmi käivitasin, kadusid ära mul partnerussuhted. Ma ei suutnud kellegiga enam ühenduda, sest mu energia oli fokusseeritud sinna kohta. Ma tegin maagiat ja ma maksan mõne muu valdkonnaga selle eest. Ma sain õppetunni, ma muudan oma nime ära, ma ei tööta enam hüpnotisöör Antsu nimel pärast seda, kui mu raamat sügisel ilmub. See raamat jääb seda perioodi kokku võtma ja siis ma olen lihtsalt Ants ja ma ei tea, ma võin iga päev olla midagi uut. Ma võin olla müstik, ma võin olla terapeut, ma võin olla meelelahutaja, kes teab. Ma saan aru, 11 november tuleb. 11, ma kirjutan, nagu sinagi, sellel suvel pean raamatu valmis kirjutama väga spetsiifilisel teemal 7. põlvkonna müsteerium. Kirjutan üle 200 lehekülje, aga mul on väga palju kontekste, sellepärast ma tulen sinuga siia vestlema või tekitan mingid natukene selliseid skandaale natuke õhku. Mul on vaja saada kontekste väga palju ja ma kasutan ise ennast inimkatsana. Ja kui see teeb kellegile haiget mõnikord, et ma niimoodi teen, siis see on enda inimeste vastutus, mis tegi nende sees haiget. Kui ma ütlen välja rämps või et meelelahutusmaailmas on palju rämpsu, ongi. Igas valdkonnas on vastutus. Aga ära me rõõmuga jagame seda infot ja kuskilt ja vestlusest jäi see 11. Sinuga on nii kerge vestelda, nii hea. Aitäh sulle. Vaatamata sellele, et sa oled palju läbi elanud lapsena, oled sa oma olemuselt väga kerge, väga pehme. Vaadake lõunama inimesi, nad on vahesed, aga nad on väga kerged näost. Rikkad inimesed on alati pinges näo. Ma töötan väga palju rikast inimestega, nad on kogu aeg, nad on meil on pinges ja nad on nägu on pinges. Aga sa mõtled just nagu raha osas rikkad? Jah, neil on palju vastutust, nad juhivad suuri firmasid, suuri asju teevad, et nad on kogu aeg pingestatud olekus. Aga ma tahan ka rikas olla, aga ma tahan kerge olla, rikas kerge. Sa võid saada rikkaks, aga sa võid olla ka kerge, aga sa oled teadlik. Enamus rikkad inimesi ei ole väga palju tässas, sest teadlik. Neil on lihtsalt sünniprogrammiga kaasa antud selline kogemus, nad pead seda kogema. Ja ei maksa väga tahta saada rikkaks, et tegelikult meil ei ole vaja seda raha nii palju. Miks ma olen lihtsalt nautinud, et meil võiks olla nii palju, et me saame endale palju lubada, aga me ei pea nagu lolliks minema. Sest mulle meeldis, mulle väga, oih kui palju küsimusi, siis on ossa, ma vist pean selle... See klassikaline. Ma nüüd pean selle lause vist lõpetama. Okei, läkski mõte. Jah, juuda pidi minema, aga tegelikult ma lähen ka küsimuste juurde. Jah, aga ma ütlen inimestele, et teil on väga palju küsimusi, sest teie meel tahab väga palju teada. Te ei pea väga palju isegi teada, te pealt olema kohal. Mõnikord, kui teil on elus selline hetk, kus te satute raskusesse, te võite seda kasutada. Mitte ma ei taha ennast nüüd väga mingiks pühakuks teha, aga kujutage mind endale ette. Ja küsige mult küsimus ja te võite hakata tundma, aga täna need inimesed, kes kuulavad, tunda sellist sooja tunnet enda sees või mingisuguseid nagu protsess enda sees, et ma kannan alati energiat üle ka siis, kui sa vaatad järgi seda videot või siis, kui sa lihtsalt kujutad mind ette või mõtled minu peale, et see on see puhas nii-öelda kanal olemaks, et siis saavad asjad juhtuda. See on nii ilus kogeda sellist valgustumise kohta, et ma ei ole valgustunud. Ma ilmselt võibolla ei jõua sellele, kuigi mõtlesin väga põnev oleks, muurisin selle kohta palju. Aga olla lihtsalt kogenud seda, mis tunne on olla valgustunud, kui su oma mina ei olegi. Et oled lihtsalt sina, lihtsalt kanal,
see on hirmutav , ma läksin lolliks 15 minutit , mul tuli mälukaotus 8 tunniks mm-hmm. . ma testin väga palju , ma teen väga palju katseid enda peal mm-hmm. , et jagada inimestele hiljem konkreetsed õiged fakte mm-hmm. . ma lähen küsimuste juurde . Lähme jaa . ja siis me . Kõik kuulavad nüüd . korraks on seda hetke vaja , ma tunnetasin , et seda hetke . inimestel on ka . just . kas on nii , et naise jaoks on rohkem mõjutusi tulnud läbi emaliini ? ja , naised on alati naisliinis , mehed on alati meesliinis , naised peavad alati vaatama vanaema peale , mis temaga juhtus mm-hmm. , mis tema draamad olid , sest see on mõjutatud ema ja emalt kaudu on lapse mälupilt ehk sinu mälupilt välja kujunenud . ehk tütred alati vanaema poole , ema poole ja vanavanaema tasand on ka , see mõjutab kõige rohkem suhteid , neljas põlvkond mõjutab kõige rohkem suhete tasandit tegelikult , kaudselt  ja pojad vanaisa ja isa peale mm-hmm. ja kui nüüd on olnud vanaema või vanaisa , keda ei ole olnudki olemas või suri väga noorelt ära ja kui ma lähen lapsena selle koha peale , siis ma satun ohtu mm-hmm. ja mul hakkab palju halbu asju elus juhtuma . ja see ei ole needus , see on lihtsalt suguvõsa programm , süsteem tahab ellu jääda , tal ei ole vahet , kelle ta mustaks lambaks teeb . mõnikord peab keegi surema selleks , et teised ellu jääksid . süsteemis ei ole emotsioone , emotsiooni loovad inimesed ja sellega põhjustavad sündmustahela . see , kuidas sa sündmusele reageerid , see omakorda käivitab sündmustahela süsteemis ja nii on . aitäh . Ülle küsib , et Ants , kuidas sina tunnetad tänast ühisvälja ? mul on väga äge , mulle väga meeldib , ma näen , et inimesed on maha rahunenud , et seda ärevust enam ei ole nendes inimestes , kui ma siia alguses tulin mm-hmm. et ja see on harmoniseerunud , kui ma seda süsteemi vaatan , see on ka mingis mõttes süsteem mm-hmm. praegu , mida me teeme ja ma täidan selle süsteemi armastuse ja kaastundega ja ka Serapis Bey on üks huvitav üles tõusnud meister , võite uurida selle kohta internetist , tema toob hästi kiireid muutusi , nad kaks töötavad imeliselt koos . kas sa saad korra selle nime uuesti ? Serapis Bey mm-hmm. okay. ja Guan Yin . Hiina ülestõusnud meister , uurige nende kohta , väga palju mantraid on Youtube'is , mida saate kuulata , see hakkab teiega kohe tööle mm. . Kait küsib , et kuidas sa hindad , kui isa hoopis võtab lapsepuhkuse ja ema läheb varakult teole mm-hmm. tööle seoses siis selle esimese 7 kuu mm-hmm. ja lapse ema mm-hmm. sidemega mm. ? vot see on mingis mõttes huvitav , ma peaksin selle peale veel natukene mõtlema , mis lapses võib mõjutada , kui isa võtab ema rolli üle . ma olen näinud neid perekondi , mu enda sõbrad on samasuguses olukorras praegu ja seal ongi naine , noh , selline välismaailma eest vastutab võib-olla natuke rohkem ja mõnikord on majanduslikult lihtsalt kasulikum minna mm-hmm. mehel lapsepuhkusel ja mm-hmm. emal võib-olla käia tööl . et ühelt poolt on see , et meie mõistus teeb mingisuguse otsuse objektiivse reaalsuse puhul , aga see on alati ka alateadlik mõõde , et miks mm-hmm. ma tahan , et mu laps õpiks tunde maailma minu mehe kaudu , kuigi naine on tunde element mm-hmm. . no huvitav , et ma arvan , et lapsed võiksid ikkagi vähemalt esimesed 3 eluaastat olla väga tugevalt ema mõju väljas ja olla lastele kättesaadav . muidu , aga see võib olla ka mingi arenguline koht ühiskonnas mm-hmm. , kus perekonna muster või dünaamika muutubki . aga ma ei tea , see on aastasadu olnud niimoodi , nagu ta on olnud , võib-olla juhtub midagi uut  et võib-olla see on normaalne . aga kui see perekonnale sobib ja kõik tunnevad ennast hästi , siis andku minna mm-hmm. . me ei tea kõigi , mis on õige , mis on vale mm-hmm. . usaldage seda , mida te teete ja kui tekivad raskused , tasakaalutused , siis te saate uurida selle kohta mm-hmm. . võib-olla siis ma hakkan emaks tagasi ja luban mehel olla mees mm-hmm. . kui tekivad pinged ja kui ma väsin ära , naine , kui paneb ennast mehe koha peale , siis ta 7. suhteaastaks väsib  mees ka ja siis mees hakkab otsima selle kartuli asemel , kes tal kodus on , sest ta on imelikuks ja kuivaks muutunud , on mees energias . hakkab otsima neid apelsine , sellepärast see seriaal Kartulid apelsinid oli suurepärane . väga hea võrdlus , aitäh . Anni küsib , et kuidas teha vahet , kas edu takistab perekonna muster või enda hirmud ja blokeeringud ? Enda hirmud ja blokeeringud on tingitud sinu perekonnast ja näiteks toon siin küüditamist sisse , küüditati väga palju ära neid inimesi , kes olid edukad mingitel tähtsatel kohtadel , sest neil oli vara ja seda sai riigistada , ehkki Venemaa sai oma võimu alla nii-öelda võtta selle ja sealt tekkis programm , kui ma olen edukas , võin ma sattuda ohtu ja kui sa nüüd kardad edu , siis küsi enda käest , kes oli see , kes sattus edu pärast ohtu  või siis ka lapsepõlves tihti
vanematel oli juba selline programm sees, et noh, edukas ei ole hea olla miski pärast, eks ju, ja võrreldi pigem ennast nende inimestega, kes olid võib-olla vähem edukad. Ehk siis saa aru, mis on see hirm sinu sees ja kus see on tulnud, et see võib olla suguvasest tingitud, aga võib olla ka sinu esimesest kaheksast eluaastast tingitud, kelle hirm see tegelikult on, keda sa kannad, mida sa kannad. Maarika küsib, et mis sinu kogemuse kohaselt põhjustab siis nii-öelda energiaauke. See tähendab, et energia järs kadu, kus jõud tegutseda kaob täiesti ära. Ma olen üldse, räägitakse energiavampiiridest, eks ju, siin nõiad kolmnurgastavad ennast partnerlussuhates ära, öeldes, et näed, sina oled energiavampiir ja siis teine käib teisena juures, et mina olen energiavampiir. Mida sa teed? Sa peaks õpetama neid kommunikeerima, miks sa võtad üksiselt energia ära. Energia augud, miks nad tekivad, on tingitud ikkagi sellest, kui ma olen väga madalas kohas oma meelega, oma mõtetega, tunnetega ja kui ma saan kellegilt mingisuguse löögi, ehk siis emotsionaalse löögi, see on nagu energeetiline löök, sulle lüüakse nagu oda sisse. Ja kui ma võtan selle vastu ja ei oska sellega toimuda ja ma ei saa võib-olla aru isegi, kus see tekis, siis mu nii-öelda energiaväli hakkab kahjustuma. Ja energiaväli sellisel juhul, kui ta on ikkagi auklik ja kahjustunud, siis sa pead olema mingi surnud inimesega põimunud, sest seal ei ole eluenergiat ja seal ei taastu keha nii kiiresti. Et no, seda ei saa, seda võiks pikalt rääkida, aga ma ei saa sellest pikalt rääkida, meil on aega vähem. Kui naine on olnud munaraku doonor, siis kuidas see mõjutab seda naist ja tema lapsi hiljem? Kas doonor peab neid lapsi enda laste järjekorra kohana ka arvestama? Absoluutselt, kui on see nii-öelda kunstlik viljastamine ka, inimesed peavad mõisma seda, et see ei ole lihtsalt see, et ma olen doonoriks ära oma nii-öelda spermavedeliku või siis munarakud, et me peame mõistma seda, et me oleme siis üks osa sellest lapsest, kes saab elu. Mm-hmm. Ja võib-olla meest ülesanne, võib-olla väga paljude meest ülesanne ongi teha maailmasse väga palju lapsi. Ma ei tea seda, aga võib-olla ka mitte, sellepärast meil on väga palju inimesi, me kurname maager ära. Et kindlasti on vastutus olemas, kindlasti on seos olemas ja kui ma olen sellist asja teinud, siis panen lihtsalt samamoodi nad nii-öelda sellesse järjestiku, kuna ma seda tegin, et siin on need lapsed, kellele ma otsustasin anda läbi enda elu, aga kellele ma ei saa olla ema. Mm-hmm. Et neil on keegi teine ema, mm-hmm. Aga te kuulute ka minu juurde. Mm-hmm. Ehk jah. Mu tiim jõuab veel, kui te ühe küsimuse veel jõuate panna, siis on hästi. Kuidas mõjutab last see, kui ta ei tea seda, et isa on kusagil mujal või varasemast koos elust lapsed? Laps arvab, et ta on selles peres esimene. Ta tunneb, kui ta pannakse esimese lapse koha peale, aga tegelikult ta ei ole esimene laps, siis ta võtab väga palju võõrast vastutust enda peale. Mm-hmm. Ehk kui ta tegelikult ei ole esimene laps, ta on kolmas laps, siis tema saatus võiks olla tunduvalt kergem, sest kolmanda laste saatus on üldjuhul kergem. Esimene laps tegeleb terve elu ema isa suhtega, partnerus suhtega. Teine laps jändab terve elu üldse suhetega oma elus, igasuguste suhetega. Ja kolmas laps võtab siis kõik ülejäänu, mida need esimesed ei suutnud ära lahendada. Ja, ta sünnib väga kerge energiaga. Ja. Aga pane tähele, kui need lapsed, esimesed lapsed ei ole jõudnud asju ära lahendada, siis kandub asi temale. Ja nad on meeskond, üks meeskond, nad saavad selle kõige kakkama. No vist enne oktoobrit, ma ei tea. Inimene on väga vastupidav, ei tasu üldse karta, et ma olen nüüd halb ema või halb isa, ma tegin niimoodi. Me toimime kõik nii, nagu meie teadlikkus on ja see, mis me praegu teeme, me toomegi kontekste teile, et te saaksite rohkem uurida. Just. Ja see ei ole ju lõplik tõde, mis ma annan ainult lühikesi kontekste praegu. Te peate veel ise uurima. Uurige konstellatsiooni kohta, perekonna süsteemide kohta. See oli Peti küsimus, oli siis, kuidas saada üle lähedase ja hingesugulase isa leinast? Minu isa on surnud 7 aastat. Hingesugulana. Ma olen mõelnud selle peale. Võib-olla see on see üle tähtsustatud. Hinge veel tekib keemia, näiteks partnerussuhetes ainult nende kohtade peal, kus meie kaks süsteemi on sarnased, mis peab kokku saama. Mingit hingesugulust seal väga palju ei ole. Okay. Ma ei ole näinud kaksikleeke või hingesugulust väga mõnus. Aga kuidas saada üle? Leinal on mitu erinevat faasi. Esimene faas on mitte nõustumine. Et ma ei nõustu, ma ei ütle, et see on tõsi. Et see ei ole võimalik. Teine asi on süüdistamine. Sa pead süüdistama ise ennast, kõiki teisi, elama selle tunde enda sest läbi, lubama endal olla. Kolmas vaas, viha, see jätaks alati leinas välja. Kui sa tunned, et sa oled leina protsessis, sa pead alati jõudma ka viha tundeni. Ja siis tekib aksepteerimine ja siis tekib edasi liikumine. Kui ma leina protsessis surun viha alla,
süüdistamise alla, jään ma kinni madalasse kohta, tekib depressioon, jõuetus ja kui mul sureb lähedane isik ja ma kaotan sellest elurõõmu väga pikaks ajaks, siis sa võid kindel olla, et üks osa sinust suri koos temaga. Ehk siis, kui ma olen täiskasvanud naine, mul sureb ema isa ära, minu maailm ei tohi sellest muutuda. Kui minu ema ära sureb ühel päeval, siis see minu jaoks uuesti sünd või minu isa. Sest ma olen siis maailmas mingis mõttes üksi, aga nad on minus alati olemas. Ja üks hea mõte on see, et ma arvan, et inimesed ei suregi. Nad lihtsalt tulevad ja lähevad. Ja me peame mõistma, et kõigil inimlikul asjadel on algus ja lõpp. Me unustame lihtsalt lõpud ära. Ja see aitab nõustuda. Me peame nõustuma, okei, sa oled surnud, aga üks osa minust. Sinust elab minus edasi. Ja ma annan sulle oma südames erilise koha. Selle kaudu saad alati edasi elada. Ja ma jätan need mälestused. Ma vahel mõtlen nende peale, aga ma ei tohi mõelda kurvusega. Ma peaksin mõtlema tänutundega. Vau! Siin puudutas see palju. Just. Nii, ruttu teeme viimase. Ja kas on mingit mõtteharjutust või sümptomeid, mida teha märgata, et mõista, kas ja mis vanemate mustrid mind mõjutavad? Et kust üldse paranemist alustada? Paranemist alusta sellega, et kõigepealt rahune maha. Sa ei pea tervet jõepõhja puhtaks tegema. Sa ei pea minema draamasse, et kuidas ma selle jõepõhja puhtaks teen. Tegele ainult nende teemadega. Ma olen annud sellise asja inimestele. Kui sa oled nagu jõe peal, sõidad paadiga, siis tunneta, mis jõe pinna peale tuleb. Pildina, puslena, mis iganes asjana seal jõe pinnale see asja tuleb. Sellega tegeled. Ja vaatad, kuhu see siin viib. Ma ei saa sulle kunagi öelda, et sa pead tegema seda. Usku mind teile täna päeva, kus antakse palju harjutusi. Mina ei anna kunagi inimestele harjutusi peale selle, et laula oma peas, kes saias. Sest ma ei taha toita inimese mõistust. Minu eesmärk on viia inimene tunnetesse, et ta oleks voolavuses ja usaldaks seda, mis temaga juhtub. Sellepärast ma ei pane teid harjutusi tegema. Sellepärast me olemegi siia erinevad inimesed, et me sobiks kõikidele. See on väga äge, et aga need harjutused on olemas, et täna need inimesed tulevad, sest väga paljud inimesed 90% ühiskonnast on meeles ja see on nende viis arenguks. Absoluutselt. Mina töötan inimestega teist moodi. Aitäh sulle. Ma unustasin alguses tänada sind tegelikult, sest ma tean, et sa pidid selle päeva spetsiaalselt vabaks võtma, sa pidid mingeid asju nii-öelda valima selle aja siin. Ma olen sulle... Need inimesed ei olnud üldse kurjad, et ma ütlesin, et ma lähen paljud inimeste rääkima asjadest. Ma lükkasin nad edasi natuke. Ma ei tea praegu, palju vaatajad on olnud, aga enne oli üle tuhande, nii et ma usun, et see on tegelikult... Ja kes veel vaatavad järgi, et tegelikult me oleme täna puudutanud väga-väga paljusid inimesi. Väga äge. Suur tänu sulle. Aitäh kutsumast. Ja oleme sellised, nagu me oleme. Nagu näha, siis Marilis on jõudnud sinna, kus tal ei ole enam mitte midagi öelda. Ta on sõnatu. Ma arvan, ta on hipnoosis. Seda see Ants tegigi. Aga aitäh veel kord, Ants, ja suured tänud teile kõigile. Ja näeme varsti. Aitäh. Ma pean tõesti nõustuma Antsu väitega, et see, et kui ta siia sisse astus, mina kaasa arvatud olin Sabinas ja tegin pilte ja tundsin sellist ärevust ja närvipinget, aga kui ma läksin sinna kardina taha ja hakkasin Antsu mõtteid üles kirjutama, siis ma tõesti tundsin, kuidas ma just kui rahunesin ja ma olen märksa rahulikum hetk kui nüüd, kui siis enne vestlust. Ja tõepoolest jällegi kirja sai väga palju häid mõtteid, aga mul ei ole aega seda kõike ette lugeda, siis tooksin välja need, mis võibolla kõige rohkem mulle meelde jäid. Ehk siis sarnaselt Kati soovitusele, et kui sa tunned, et sul emotsioonid hakkavad sind hulluks ajama, siis ütle endale stopp. See on esimene asi, mis sa saad teha. Aga teised kaks sammu, mis Ants soovitas astuda, oli see, et
peale seda, kui sa oled öelnud endale stopp, siis küsi endalt selline küsimus, et mis oli see esimene vanus, kui võtsin selle tunde enda sisse ja tunneta, kuhu vanusesse see sind tagasi viib. Ning seejärel saad endale öelda, et praegu näiteks mina 40-aastase naisena ei pea samastuma selle 5-aastase Kerduga, vaid ma 40-aastase Kerduna saan hakkama väga hästi ja ma ei pea sõltuma või otsima abi oma emalt isalt. Et see minu arust oli väga hea, kuigi Ants ütles, ta nii-öelda harjutusi ei anna, aga minu jaoks nagu väga hea selline praktiline tööriist, mida saab kasutusele võtta. Ja siin kohal on mul ka võitja välja kuulutada, sest et aeg saigi otsa ja meie läbi, järelvaatamise võitis Kait, Kada ja Mägi. Nii et palju õnne ja oleme peatselt tagasi.